Another Nigeria singer is down with kidney problem. Hello, my people. Now, welcome back to Obidia Talk Show. I greet you according to the time wey you take dey waka dey jam this video. My people, another sad news don come out. Una remember Idris wey sing Nigeria Jaga Jaga? My people, the news don come say the guy don dey for hospital for some time now for kidney failure matter. According to the news, they say e don already get family member wey go give am one of im own by the end of this month. So abeg, make we put am for prayer, my people. Right now, im dey for hospital for Lagos. So abeg, my people, make we put am for prayer. E no easy. Hey, na wow. But wetin really dey happen? Wetin be the problem wey be say all our celebrity, most of them, na this kidney wahala na e just dey take most of them life? I believe say na too much of all this drink wey dem dey drink na im go be the problem, because we all know say for Naija, a lot of all this hot drink na fake na e be. Una remember the story wey come out last month? They arrest some guys for Lagos wey dey produce different types of hot drink wey be say dem no dey genuine. Imagine somebody wey dey consume am steady, you know, wey dey consume am every day. And we all know say when e come to our celebrity, mostly the musicians, na dem na im dey do all this thing well well. Dem dey like to dey take all this different hot drink. Imagine say somebody dey consume this fake one every day, every day. Why the person no go get problem? Na wow. Abeg, my people, make we put this guy for prayer. Make we put am for prayer. Make our celebrity, e don still reach the time make dem sef dey check, make dem dey reason say, ah, wetin really dey happen? How come all of them na this kind particular problem na im dem dey get? It's better make una dey check wetin una dey eat and make una dey reduce hand for all this drinking and smoking. E no really dey good. E no dey good at all. Abeg, my people, make we put Idris for prayer. Make we put am for prayer, abeg. By the grace of God, he's going to come out alive and testify to the glory of God. So, my people, abeg, una share this video. Una put this our brother for prayer. Please, guy, God will bless you as you do so. Share the video, guys. Leave your comment and subscribe to my channel if you never subscribe. God bless you. Until I see you again in another video, remain blessed and bye.